Jangx kang gorngv baengh orn ndorm bun mbuo doic oc. Za'nor mbuo taux daaih, maaih deix se throughout the week mbuo duqv buangh doic, mv baac maaih deix yietc norm leiz-baaix mbuo taux norm leiz-baaix hnoi mbuo sai duqv buangh hnangv oc. Se a'hneiv duqv buangh yietc zungv. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo ih ndorm aengx duqv nzuonx taux Ziouv nyei biauv daaih juangc nyei baaix ceng Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh bun sorng njiec daaih buatc-nzueic nyei, mv baac laengz zingh Tin-Hungh aengx bun mbiungc njiec daaih nzaaux nzengc, jauv mv mbiaangc bun mbuo duqv daaih taux naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Great to have everyone here this morning to worship God together. We praise God for a great day and thank God for the snow for us to enjoy for a little bit. And then the rain came and washed away, so for us able to drive here this morning. We praise God for that. And let's prepare our heart to worship God together this morning. Let's pray. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv nyei en nzie jienv mbuo yietc norm leiz-baaix, duqv Ziouv baengh orn, hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, duqv zipv Ziouv nyei baengh orn. Ziouv aac, ih ndorm Ziouv meih aengx koi jauv bun yie mbuo yietc zungv yiem go yiem fatv duqv daaih taux Ziouv nyei biauv. Ih zanc yie mbuo jiez gorn mbenc yie mbuo hnyouv baaix ceng Tin-Hungh. Tov Ziouv dorh yie mbuo oc. Tov Ziouv dorh nzung guanh, dorh jienv yie mbuo baaix ceng Tin-Hungh benx ndaang nyei taux Ziouv nza'hmien, yaac mbenc yie mbuo hnyouv nzieqc nzingx nyei duqv haiz Ziouv nyei doz oc. Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yaac tov Ziouv ziux goux dongh norm jauv ih zanc daaih jienv nyei maiv gaengh taux ziangh mienh dauh dauh duqv bun ninh baengh orn nyei daaih taux naaiv, mv buangh hnyouv seix hnyouv sic oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo juix bun Tin-Hungh dorh yie mbuo buoqc zaangc meih, baaix ceng meih, zuotc hnyouv nyei yiem Ziouv nza'hmien, nzieqc nzingx nyei, cing-nzengc nyei hnyouv, buangv hnyouv buangv eix nyei baaix ceng Tin-Hungh oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo gapv hnyouv daux gaux koi leiz-baaix dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aengx gorngv nzunc oc, baengh orn ndorm yietc zungv jiu-baang mienh muoz. Longx hnyouv haic dongh mbuo aengx duqv siang nyei hnoi Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv buangh aengx juangc jienv buoqc zaangc ninh oc. Yie yiem biauv nor haiz lueic, jienh lueic, jienh lueic deix oc, lueic nyei, mv oix buih Ging-Sou, mv oix doqc Ging-Sou hnangv naaic nor. Ih ndorm yie oix meih mbuo caux jienv yie buih Ging-Sou liuz, bun yie aengx zoux, bun yie aengx haih gauh jienh deix dieh nzunc aengx gauh oix buih Ging-Sou weic zuqc mbuo buih Ging-Sou henv nyei oc. Liuz dengv orn yie mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaic mbuo yietc zungv souv jiez sin juangc jienv oc, doqc naaiv da'nyeic Bide da'faam zaang da'betv mingh taux da'juov yiemc oc, juangc jienv cuotv qiex mbuo nyei, caux jienv yie nzamc naaiv deix i yiemc Ging-Sou oc. Hnamv nyei gorx-youz aac, maaih yietc nyungc sic meih mbuo maiv dungx la'kuqv. Naaiv se ei Ziouv mangc, yietc hnoi se hnangv 1000 hnyangx, 1000 hnyangx yaac hnangv yietc hnoi. Ziouv za'gengh ei ninh laengz nyei waac zoux. Ninh maiv ngaih hnangv maaih deix mienh hnamv daaih ninh ngaih nor. Daaux nzuonx ninh zoux hnyouv ndaauv zuov meih mbuo, maiv oix haaix dauh zuqc mietc. Ninh oix dauh dauh goiv hnyouv guangc zuiz. Weic Ziouv ninh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh oc, ninh korv-lienh mbuo, bun qangx bun ziangh hoc mbuo oc. Hnangv naaic mbuo juangc jienv baaux nzung kungx Ziouv Yesu ganh hnangv oc, puix duqv mbuo dongh ninh zeix daaih nyei nyungc-nyungc maaih maengc ziangh maaih qiex tauv hnangv ninh nyei mienh horpc zuqc ceng ninh oc. Yie nyei Yesu bun meih puix duqv maanc muotc maanc mienh ceng Ziouv naaiv, weic zuqc Ziouv hnamv mienh yaac ceix en, lorz jiex maanc muotc hnamv maiv zaih. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux duqv Iu-Mienh liuz ceng. Yie mbuo buangh hnyouv nyei dor-ziec Ziouv, kungx ceng Ziouv. Ziouv yietc liuz ceng. Yie mbuo baaix meih Njoux Ziouv Yesu, Ziouv za'gengh jaaix jiex yietc zungv. Ziouv gengh hnamv yaac maiv haih guangc mbuo, meih yietc liuz beu jienv yie mbuo. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux duqv yunh yietc liuz ceng. Ziouv Yesu jiez gorn yaac setv mueiz, ninh yietc jauv za'gengh yiem yie. Weic yiem yie nyei jauv yie ceng ninh, yaac kaux ninh dorh yie taux biauv. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux duqv yunh yietc liuz ceng. Ziouv Yesu ken yie yangh ninh nyei jauv. Bun mbuo ndorm-ndorm zanc-zanc bangc kaux Yesu. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc qangx aqc fai njien-youh fai, bun mbuo, bun Ziouv Yesu duqv benx da'yietv wuov dauh dongh mbuo mbuox ninh taux mbuo nyei you-nzauh fai njien-youh orn-lorqc oc. Ziouv Yesu, ken yie yangh ninh nyei jauv. Ziouv Yesu, ken yie yangh ninh nyei jauv. Maaih zanc tov yie nyei Njoux Ziouv, caux nyei sin goiv benx njien-youh. Ziouv Yesu, ken yie yangh ninh nyei jauv. Yie oix yietc seix yangh ninh Ziouv nyei jauv. Oix yietc seix yangh Ziouv Yesu nyei jauv. Yie oix yietc seix yangh Ziouv Yesu nyei jauv. Maiv gunv buangh zuqc naanc nyei sic, yie ziouc aengx kuv za'eix. Ziouv Yesu, bun yie nyei hnyouv baengh orn. Tin-Hungh zanc-zanc dorh yie yangh baengh orn jauv. Tin-Hungh zanc-zanc dorh yie yangh baengh orn jauv. Tin-Hungh zanc-zanc dorh yie yangh baengh orn jauv. Zanc-zanc qiemx zuqc Ziouv Yesu, yie tov Ziouv, ninh Ziouv tengx yie. Tin-Hungh zanc-zanc dorh yie yangh baengh orn jauv. Mbuo zueiz jienv oc, bun mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv fongc horc oc. Mbuo tov Zaangc tengx mbuo daux gaux oc. Mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux. Yie mbuo tin-dorngh Diex, Zaangc Diex Tin-Hungh, Ziouv, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Weic zuqc Ziouv nyei mbuox gengh hlo haic. Ziouv meih, yie mbuo fongc horc nyei ziangh hoc yie mbuo jangx taux Ziouv meih gengh longx haic bun yie mbuo, ceix fuqv bun yie mbuo camv, bun yie mbuo nyungc-nyungc yie mbuo qiemx zuqc nyei, yie mbuo yiem naaiv nyei mienh maiv haih gorngv Ziouv maiv ceix fuqv bun yie mbuo, yie mbuo duqv nzoih. Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh, bun yie mbuo bun nzuonx nyei ziangh hoc bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix, a'hneiv nyei bun, weic zuqc Ziouv se a'hneiv haic bun yie mbuo. Fih hnangv nyei, yie mbuo laengz zingh Ziouv, ceng Ziouv taaih Ziouv, hlo haic nyei mbuox. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie haaix zanc mau, Ziouv tipv qaqv oc. Yie haaix zanc tuix bouc, Ziouv tengx yie. Dongh ziex maaih deix mbuo nyei doic fai dongh mbuo gorngv waac fai zoux haaix nyungc bun ninh mbuo hnyouv mun fai haaix nor, bun ninh mbuo maaih deix guaix Tin-Hungh dongh tov nyei mv duqv fai wuov deix waac bun mbuo nyiemc bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo oix tov yiem fatv Tin-Hungh. Mbuo aengx juangc jienv baaux, juangc jienv ceix. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo maaih jiu-baang mienh muoz dongh wuov ninh mbuo benx kuv nyungc zeiv oc. Ninh mbuo ceix mbuo, yienx mbuo, dongh ninh mbuo nyei sienx fim gauh henv deix. Ninh baengc jienv mbuo, dongh mbuo haaix zanc yangh pien, ninh mbuo yaac daaih mbuox mbuo taux Tin-Hungh nyei njoux en ndongc haaix hnamv mbuo, bun mbuo guangc mbuo nyei hnyouv mauv nyei aengx nzuonx daaih juangc jienv caux jiu-baang fu-sux, juangc jienv ceix. Baengh orn ndorm. Good morning again. Mbuo nyei nqa'haav laai diuh nzung setv mueiz waac zuqc hnangv nor nor. Dauh diuh dauh njoux wuov nor gorngv setv mueiz waac oix zuqc haaix nyungc? Jangx longx Ging-Sou oc. The last line of the song that we just sang was, what does it say in Mien? It says, the last word you had to remember, the Bible. 'Cause we're humanly, we're so forgetful. After we sang it, we forget it. Sometimes we just sing the song without thinking what the meaning of it. Actually, the writer of the song really meditate on the word, and it takes a lot of time for him to write that song. So the song say build it together. So, all right, precious kid, now it's time for you to go to your Sunday school class. Mom and Dad, Grandpa, Grandparent wanna pray for you, send you off. Okay, norm qangx tov mbuo yietc zungv souv jiez sin daaih sung nyei buoz. Mbuo horpc zuqc maan buonc mbuo, mv baac mbuo mv dauh dauh haih faaux daaih sung buoz maan ninh mbuo nor, mbuo dongh wuov eix duqv fai mbienc haih sung buoz deix sung jienv mbuo daaih tov Tin-Hungh buang waac ninh mbuo yaac fungx ninh mbuo mingh ninh mbuo Ging-Sou horpc oc. Bun norm qangx Ging-Sou waac haih yungz ninh mbuo ziangh maengc, bieqc ninh mbuo hnyouv, dongh ninh mbuo lunx nyei ziangh hoc haih zaangh duqv wuonv oc. Let's all pray. Father God, we thank you. We stand before you to send these wonderful, your precious children to Sunday school. Holy Spirit, may you lead them. First of all, we'll pray for Sunday school teachers. May you prep them. May they depart the wisdom unto these children. May these children be attentive to your voice. May they hear the God's word from the teachers. And may the teacher would teach from the overflow of the life, the wisdom that they impart on them. Father, we also pray for EM and also pray for Mien speaking service up here, Lord. May you speak to each one of us this morning, that we can hear your voice. And use me as your microphone. Lord, may you hear the word of God come out of my mouth and come out whoever speak at EM service this morning. May your word be heard. And may we thank you for these wonderful children, grandchildren, that with the next generation that will take over the church. Father, may you bless them and send them off to the Sunday school. We ask all this in Jesus' name. Amen. All right, da'hnangv mbuo jiex daaih nor oc, mbuo haaix dauh eix duqv muangx Mienh waac yiem gu'nguaaic, eix duqv muangx Janx waac yiem ga'ndiev oc. As always, if you prefer to sit in for bilingual messages, you're welcome to stay up here. But if you want to prefer to listen to pure English, you're welcome to go downstairs to English speaking service downstairs. Tov Ziouv dorh mbuo ih ndorm. Mienh muoz buatc mv deix buo norm fangx naaiv maaih haaix nyungc fih hnangv? What do these pictures have in common? Mbuo corc mangc gaax, mangc gaax oc. Mbuo buatc maaih dauh zuangx nyim, maaih dauh fuqv wuom, maaih dauh zuangx nyim, maaih dauh fuqv wuom. Ndongc haaix oix zuqc maaih dauh bun gaeng-zuangx hlo daaih oc. Zeiz hnangv pou-tong mbuo oc. Maaih dauh oix zuqc zuangx nyim, maaih deix oix zuqc fuqv wuom. Ndongc haaix oix zuqc maaih dauh bun ninh hlo daaih. So, mv deix buo yiemc gong naaiv, yiemc yiemc gong ninh mbuo zoux dongh maaih dauh paaiv ninh mbuo zoux nyei. Zuangx nyim nyei mienh daaih zuqc zuangx nyim, maaih dauh paaiv ninh zuangx nyim. Fuqv wuom nyei, maaih mienh paaiv ninh mbuo fuqv wuom. Oc, nduqc dauh Tin-Hungh bun gaeng-zuangx hlo daaih hnangv oc. Mienh muoz, mbuo ziex dauh zueiz jienv naaiv, mbuo maaih deix zuangx nyim, mbuo maaih deix fuqv wuom, gaeng-zuangx. Hiuv duqv mbuo dongh wuov zoux ndeic wuov deix mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo zuangx jienv nyim, mbuo oix zuqc hnoi-hnoi norm-norm leiz-baaix zuqc mingh fuqv wuom oc. Liuz daux gaux bun Tin-Hungh bun mbuo gaeng-zuangx haih hlo. Mienh mbuo jangx duqv nyei fai? Yie mv oix dorh mbuo nzuonx mbuo fingx hnangv jangx gorngv, I don't want to take you back to your hardship time. Mbuo nyei dongh yiem zinh ndaangc yiem Laauh Guoqv kouv ziangh hoc lorqc, mv baac bun yie lorz fangx nor buatc norm fangx cuotv daaih zipv gorngv, o, mbuo zinh ndaangc dongh mbuo ih zanc fu'jueiv faix nyei gan nyei domh mienh mingh nzopc mbiauh. Gengh haiz jangx zuqc gengh mbuo, laengz zingh Tin-Hungh mbuo daaih taux ih jaax deic-bung mbuo mv zuqc nzopc mbiauh oc. Gengh kouv nyei. Maaih deix m'jangc dorn fai m'sieqv dorn, maaih deix baqv liuz ndau nqa'haav deix gan jienv mingh zuangx nyim, zuangx an mbiauh oc. An cuqv fai. Gengh bun mangc deix nyungc zeiv. Ih hnyangx nyei Singx Bou Wuic yiem Taiv Guoqv gorngv ninh mbuo hoc dauh gorngv juangc jienv ceix. Mbuo nyei hoc dauh nzung mbuo yaac baaux liuz aqv. Janx nyei duqv faan duqv zuqc mv zuqc mv baac gorngv build it together. Mbuo juangc jienv hoqc mangc gaax, hnangv nor maaih hnyouv eix leiz juangc jienv ceix nyei eix leiz naaic. Fai gorngv janx waac gorngv build together naaic, what's the meaning behind it? Se gorngv yie naaic gaax mbuo, se gorngv yie gorngv mbuo, ih hnoi mbuo juangc jienv ceix oc. Nor mbuo waac naaic, naaic daaih naaic, mbuo maaih biei joux waac naaic, yie sienx gorngv, mbuo hnangv nor ceix, how are we gonna build it? What are we gonna build it with? Mbuo longc haaix nyungc ceix? Liuz, haaix zanc ceix? When are we gonna build it? The last question you may ask is, why are we building it? Weic haaix diuc mbuo ceix, juangc jienv ceix? Mbuo mangc muonc deix. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux nzunc, tov Tin-Hungh dorh mbuo oc. Ziouv aac, yie mbuo yiem zuov nza'hmien norm ziangh hoc yie mbuo oix jiez gorn juangc jienv hoqc taux Ziouv nyei waac. Ziouv aac, tov Ziouv longc yie benx aengx qiex nyei jaa-sic hnangv. Ziouv aac, bun Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie gorngv nyei waac, mv zeiz ei nyei aapv eix, mv baac bun Singx Lingh dorh gorngv nyei joux joux waac yiem Ging-Sou cuotv, mv maaih pien, mv pienx Tin-Hungh, yaac mv muangx Tin-Hungh oc. Ziouv aac, tov Ziouv dorh bun yie mbuo yietc zungv muangx nyei mienh haih muangx duqv bieqc hnyouv, bun yie gorngv waac maaih tongx daapc. Tov Singx Lingh dorh yie mbuo norm qangx nziex nzingx nyei, hingh jiex hiuang orqv, hingh jiex hnyouv nyei sic, ziex nyungc dongh guaax hnyouv nyei jauv bun yie mbuo an njiec mbuo ga'naaiv buix, bun yie mbuo norm ziangh hoc fongc horc bun yie mbuo ziangh hoc bun Tin-Hungh yiem zuov nza'hmien ziepc zuoqv hnyouv nyei, suonc hnyouv suonc eix nyei muangx Ziouv dorh yie mbuo oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih ndorm nyei key verse wuov, longc jienv nyei yiemc se yiem naaiv Da'yietv Ko^lin^to da'3 zaang da'10 mingh taux 11. Key verse se yiem naaiv mv baac yie dorh mbuo mangc muonc deix. Naaiv Janx nyei mbuo, yie mv doqc Janx nyei, mbuo maaih, mbuo eix duqv doqc Janx nor, yiem mbuo phone fai yiem Ging-Sou mv baac yie mangc mienh nyei oc. Ih ndorm mbuo nyei Ging-Sou se yiem naaiv Da'yietv Ko^lin^to da'3 zaang da'4 mingh taux 15 zien-zien naaiv. Mbuo doqc yiem naaiv mv pin naaiv se yiem naaiv da'3 zaang da'4 mingh taux da'7. Se gorngv mbuo buatc naaiv zungv tengx doqc oc. Da'yietv Ko^lin^to da'3 zaang da'4 mingh taux da'7. Da'4 yiemc jiez gorn ninh gorngv, Meih mbuo maaih laanh gorngv, Yie gan Baulo. Maaih laanh gorngv, Yie gan Aa^baa^lo. Naaiv maiv zeiz zoux hnangv guei baamh gen nyei mienh fai? Aa^baa^lo zoux haaix nyungc mienh? Baulo zoux haaix nyungc mienh? Yie mbuo kungx zoux Tin-Hungh nyei bou dorh meih mbuo sienx ziux Ziouv paaiv nyei gong. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei gong-buonc zoux. Yie zuangx nyim, Aa^baa^lo fuqv wuom, mv baac Tin-Hungh ganh bun hlo daaih. Zuangx nyim wuov dauh caux fuqv wuom wuov dauh se maiv longc jienv. Longc jienv nyei se Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh bun hlo daaih. Da'8, zuangx wuov dauh caux fuqv wuom wuov dauh i dauh zungv fih hnangv nyei. Tin-Hungh oix ei gorqv-mienh zoux nyei gong bun zingh nyeic. Yie mbuo caux Tin-Hungh juangc gong zoux. Meih mbuo se Tin-Hungh nyei liangx-ndeic. Meih mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei biauv. Da'10, ei Tin-Hungh ceix bun yie nyei en, yie zoux maaih buoz-dauh nyei gomv biauv zaangc liepc ziangx gorn-ndoqv. Aengx maaih ganh dauh daaih bangc naaiv norm gorn-ndoqv ceix jiez. Mv baac dauh dauh oix zuqc faix fim mangc gaax hnangv haaix nor ceix. Weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih liepc ganh norm gorn-ndoqv. Cuotv liuz liepc ziangx wuov norm gorn-ndoqv se Yesu Giduc. Yiem naaiv norm gorn-ndoqv maaih deix mienh longc jiem fai longc nyaanh fai jaaix nyei la'bieiv ceix. Maaih deix longc ndiangx fai miev, fai mbiauh nqaauv ceix. 13, taux siemv zuiz hnoi, gorqv-mienh zoux nyei gong oix biux mengh cuotv daaih, weic zuqc wuov norm hnoi douz oix seix dauh dauh nyei gong hnangv haaix nor. Se gorngv haaix dauh yiem naaiv norm liepc ziangx nyei gorn-ndoqv ceix jiez daaih nyei zuqc douz buov yaac maiv zieqc nor, wuov dauh oix duqv zingh nyeic. Mv baac haaix dauh zoux nyei gong zuqc douz zieqc nzengc nor, wuov dauh nyei zingh nyeic ndortv mi'aqv. Ninh ganh aeqv, duqv njoux mv baac hnangv yiem douz biaux cuotv daaih nor. Mbuo mangc gaax, mbuo doqc nyiemc Ging-Sou, mbuo hiuv duqv haaix dauh fiev nyiemc Ging-Sou nyei oc. Mbuo hiuv duqv gorngv Baulo diex fiev nyiemc Ging-Sou. Ninh fiev bun haaix dauh? Ninh fiev wuov zanc ninh fiev bun Ko^lin^to jiu-baang, fih hnangv nyei ih hnoi ninh yaac fiev bun mbuo oc. Ninh weic haaix diuc fiev deix Ging-Sou? Mbuo doqc Ging-Sou, buonv-buonv Ging-Sou, hnangv Ging-Sou, wuov Ging-Sou mbuox mbuo yiemc yiemc douc douc Ging-Sou, Singx Lingh dorh mienh fiev daaih fiev weic maaih lamh longc nyei oc. Mv norm, mv yiemc Ging-Sou, Singx Lingh dorh Baulo fiev weic maaih norm jiu-baang, mbuo hiuv duqv haaix norm jiu-baang nyei, Ko^lin^to jiu-baang wuov zanc maaih lunc oc. Norm jiu-baang mbuo gorngv mbuo doqc nor mbuo hiuv duqv lorqc. Maaih la'nyauv nyei jauv camv, maaih fih nzaeng, maaih fih caengx nyei jauv, maaih gan muangh nyei jauv camv, maaih maeqv, maaih caeqv nyei jauv camv oc. Yaac maaih ceng-hlo, yaac weic mengh dauh mengh hoc nyei jauv jiu-baang zuqc caeqv. Hnamv daaih ih jaax lungh ndiev yiem Meiv-Guoqv deic-bung yaac maaih nyei oc. Mbuo yiem zuqc m'gitv lungh ndiev fih hnangv nyei. Hnamv daaih ih hnoi, may we take it as Apostle Paul writing to us, dorh mbuo nzuonx back norm ziangh hoc naaic. Ninh mbuo hnangv jiex gorngv naaic, ninh mbuo norm qangx naaic, ninh mbuo jiu-baang nzaeng taux nyungc, mbuo doqc mangc nor. Mengh mengh nyei, mv zuqc porv mengh, mv zuqc gorngv muonc. Yiem da'feix zaang mbuo buatc, maaih deix gorngv yie gan Baulo, aeqv, maaih deix, maaih bung gorngv yie gan Apollo. Ninh mbuo mv zeiz gorngv gan Tin-Hungh aqv, ninh mbuo mingh gan zunh doz mienh fai dorh gan haengh douh. Ninh mbuo mangc hnangv ih jaax nor, ninh mbuo mangc gaax movie star haaix dauh gauh ndaang, ninh mbuo yiem mbuo nyei wuov haaix nyungc, mbuo follow haaix dauh nyei fai? Yie nor mv haih, mv gaengh guenx deix jauv, mv haih follow haaix dauh. Norm jiu-baang maaih deix naaic ninh gorngv, oix gan Baulo, aeqv, maaih guanh naaic gorngv yie oix gan Apollo. Aa, da'nyeic yie porv mengh Apollo naaic haaix dauh oc. Liuz Baulo mangc daaih mv zeiz sienx nor, ninh tiuv deix, tiuv deix nyungc zeiv ninh waac-beiv. Mv zuqc ninh gorngv yiem da'juov yiemc ninh tiuv mingh gorngv, meih mbuo se benx Tin-Hungh nyei biauv. Aengx caux ninh aengx gorngv, mbuo dauh dauh mienh, hnangv jiex gorngv nor, mbuo dauh dauh mienh zueiz jienv naaiv ih ndorm, dongh duqv njoux liuz mienh oc. Mbuo se benx ceix nyei mienh, mbuo se benx gomv biauv nyei mienh. Mv gunv mbuo ceix haaix nyungc baac, whatever you building, you building on life, testimony, family, ministry, Christian community, mbuo ceix ziangh maengc fai ceix meih ganh nyei maengc fai ceix meih nyei zingh ginx fai ceix haaix nyungc baac, ceix hmuangv doic, ceix jaa, ceix haaix nyungc se fai mbuo ih zanc meih ceix jienv oix duqv yietc liuz nyei zingh nyeic. Mv baac Baulo ninh bun yietc norm warning. Haaix zanc mbuo buatc label siqv nor, fai mbuo buatc jienv danger fai gorngv, haaix nor, ninh gorngv, each one should build with care, yiem da'10 yiemc oc. 10 zaang, da'10 yiemc. Ninh warning gorngv, the issue is not whether you are building or not. The issue is how you build it. Longc jienv nyei waac naaic se wuov gan ndaan fai haaix nor gorngv mbuo nyei waac, se mv zeiz gorngv meih ceix fai maiv ceix, mv baac meih haaix nor ceix, longc jienv jiex oc, jangx jienv oc. Naaic haaix nor ceix? Yiem da'10 yiemc Ging-Sou mbuox mbuo mi'aqv. Mbuo mouz dauh mienh oix zuqc mangc gaax faix fim nyei hnangv haaix nor ceix. Da'yietv norm korc mbuo mangc taux zoux zaangc nyei mienh nyei en. Yiem da'10 yiemc Baulo ninh gorngv, Ei Tin-Hungh ceix bun yie nyei en. Jiez gorn mbuo mouz dauh mienh oix zuqc jangx taux Tin-Hungh nyei en-zingh. Ndaangc mbuo buatc Baulo nyei maengc naaic, mbuo hiuv duqv nyei oc, yie mv zuqc gorngv muonc. Mbuo buatc Baulo nyei maengc ndaangc ninh gorngv taux ceix naaic, ninh maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Ninh mbuo jangx duqv nyei fai Baulo naaic zinh ndaangc ninh benx hnyouv mienv? Hnangv daaih mbuo dauh dauh naaiv, yie hnangv zinh ndaangc yaac benx Baulo, benx jiex Baulo nyei oc. Mbuo mouz dauh mienh yiem naaiv mbuo sienx gorngv, se gorngv mbuo hnangv jangx gorngv be honest with God, we at one point or other point we are same as Apostle Paul. We persecute Christians. We burn down churches. Ninh mingh zoux hoic Giduc mienh. Yietc norm highlight se Ging-Sou mbuo buatc gorngv ninh nqoi nzuih mienh borqv, mbuo muangx nor gorngv Stephen siang taux daic nyei oc. Ninh mborqv mbaaix jiu-baang, mv baac Tin-Hungh nyei en nzie cuotv ninh. Se gorngv mbuo baamh mienh nor, mbuo haaix dauh haih guangc duqv zuiz bun Baulo? Ninh ndongc naaiv doqc, ndongc naaiv ciouv, zinh ndaangc zoux doqc mbuo Giduc mienh. Mv baac Tin-Hungh goiv, weic zuqc Tin-Hungh nyei en goiv ninh daaih. Ninh maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Zinh ndaangc ninh zoux doqc Tin-Hungh. Dangh mbuo mangc gaax yiem naaiv mingh, Tin-Hungh goiv ninh maengc liuz ninh zoux hnyouv, benx hnyouv mienv. Mbuo gorngv taux en-zingh naaic, en naaic maaih hnyouv eix leiz oc. Nzunc baav naaic waac naaic mbuo mv corng longx. En, grace naaic janx waac gorngv, sometimes I don't deserve, but you grant me your grace. Yie zoux dorngc meih, meih horpc zuqc dingc nyei zuiz, mv baac meih bun en yie, guangc zuiz bun yie, korv-lienh yie, zoux longx nyei bun yie, mv gunv yie zoux dorngc meih. Baulo fih hnangv yietc dauh, mbuo yaac fih hnangv nyei, zuqc maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en, dongh Tin-Hungh njoux mbuo yiem zuiz cuotv nyei ziangh hoc. Haaix jiex gorngv nor, zinh ndaangc Baulo benx yietc dauh orqv nyei mienh oc, ciouv nyei mienh. Ninh mingh buov jiu-baang, mborqv mbaaix Saadaan jiu-baang, ceux lunc jiu-baang, ging borqc jiu-baang. Naaic se Baulo zinh ndaangc ninh maiv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc ninh mingh ceux lunc buov jiu-baang fai? Mv baac ih zanc ninh mingh, Tin-Hungh nyei en goiv yienc ninh liuz, ninh mv mingh zoux doqc Giduc mienh, mv mingh buov jiu-baang, ninh mingh ceix jiu-baang, gomv liepc jiu-baang. Mbuo buatc yiem Siang-Ngaengc Ging-Sou ninh mingh liepc ziex norm jiu-baang oc. Naaiv se weic ninh en, Tin-Hungh nyei en. Hnangv daaih ninh ganh nyei buoz-dauh nor, ninh maiv duqv, ninh zoux mv duqv ndongc naaiv camv, ndongc naaiv mingh deic oc. Gorngv nor nyungc zeiv, weic Tin-Hungh nyei en, ih hnoi yie cingx maaih norm qangx souv jienv naaiv taan Ging-Sou. Weic Tin-Hungh nyei en, yie cingx maaih qangx duqv fu-sux Tin-Hungh. Tin-Hungh mv nqemh yie benx dauh zuiz-mienh. Tin-Hungh heuc yie nzuonx daaih. Haaix jiex gorngv nor, zinh ndaangc yaac fih hnangv nyei hnangv Baulo mingh ceux lunc oc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, maaih Giduc haih nziaauc doic oc. Tin-Hungh mbenc ziangx, dongh yie maiv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, hnangv yie gorngv zinh ginx ziex nzunc, maaih Tin-Hungh, Giduc nyei nziaauc doic daix jienv yienc jienv yie nqa'haav, Tin-Hungh nyei ziangh hoc se dorh yie nzuonx daaih sienx Tin-Hungh. Yie ih hnoi souv jienv naaiv zunh doz, taan Tin-Hungh nyei fuqv, taan Tin-Hungh nyei waac, mv zeiz gorngv yie zic duqv taan fai jiu-baang mienh gox, zic duqv benx jiu-baang mienh gox cingx taan fai, mv zeiz. Yie mv zeiz juangc souv jienv naaiv ndorm baac nzung ceng Tin-Hungh, sung nyei buoz ceng Tin-Hungh, mv zeiz weic yie maaih zingh nyeic baac nzung fai, mv zeiz, weic Tin-Hungh nyei en, yie cingx maaih norm qangx maaih en, Tin-Hungh nyei en oc. Mv zeiz gorngv yie zic duqv taan Tin-Hungh nyei doz cingx taan. Ei mbuo baamh mienh m'zing mangc nor, mbuo mv maaih yietc dauh haih zic duqv zunh doz oc. Mv baac weic Tin-Hungh nyei en bun mbuo goiv yienc mbuo nyei maengc. Tin-Hungh longc mbuo fu-sux ninh oc. Mbuo fu-sux se weic Tin-Hungh nyei en, mv zeiz weic mbuo mengh dauh mengh hoc fai weic mbuo nyei degrees fai weic haaix nyungc oc. Se gorngv mbuo bungx ndortv Tin-Hungh nyei en, nzunc baav naaic mbuo zoux gong kouv fai zoux hnyouv, mbuo baamh mienh naaic mbuo la'kuqv siepv nyei. Hnangv Ging-Sou mbuox mbuo oix zuqc mangc dingc ziepc nzaangc jaax fai mangc dingc Ziouv Yesu. Nzunc baav naaic mbuo zoux jienv mbuo gong mbuo ceix jienv mingh. Nzunc baav mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ceix, mbuo funx jienv good intention lorqc. Mv baac nzunc baav mbuo haih mingh caax nyei, haih mingh dorngc nyei oc. Nzunc baav mbuo fu-sux Tin-Hungh weic oix mienh zieqv mbuo fai oix mienh mbaih buoz mbuo fai? Mbuo la'kuqv, mbuo mv zeiz fu-sux mbuo baamh mienh, mbuo fu-sux Tin-Hungh. Mbuo jiu-baang mbuo mv qiemx zuqc maaih zingh nyeic camv nyei mienh, mv baac mbuo qiemx zuqc dongh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en nyei mienh. Mbuo mienh waac gorngv dongh wuov maaih en-zingh nyei mienh. Yie duqv gorngv jiex nyei oc. Nyungc-nyungc jiez gorn yiem en. Mv haaix dauh gorngv amen oc? Amen. Nduqc dauh. Ok, mv benx nyungc, mbuo maaih hoqc jienv mingh oc. Nziex gaengh ziangh gaengh duqv Tin-Hungh nyei en oc. Baulo da'ziux yietc Baulo gorngv, ei Tin-Hungh nyei en bun yie, yie liepc jiex wuonv nyei gorn-ndoqv. Norm gorn-ndoqv haaix nyungc? Norm gorn-ndoqv se Ziouv Yesu oc. Nduqc nyungc, nduqc norm wuonv nyei gorn-ndoqv haih souv wuonv domh mbiungc nziaaux. Mv zeiz mbuo nyei membership, mbuo mv zeiz mbuo bieqc benx MUC nyei membership, yaac mv zeiz mengh mengh dauh mengh hoc. Oc, jiex gorngv taux wuov Baulo norm qangx naaic, mbuo hiuv duqv Baulo se diex ninh benx hengx douh ninh mingh liepc jiu-baang ninh, mbuo hiuv nyei, mv baac mv nangc hiuv duqv benx wuov Baulo wuov dauh. Baulo wuov dauh se benx yietc dauh guai nyei Yiutai Mienh oc, mienh muoz. Ninh haih gorngv waac mbiaangc, ninh haih kuinx mienh, ninh haih dorh mienh sienx Tin-Hungh, ceng-camv fih hnangv nyei. Liuz jiu-baang mienh buatc Baulo se diex, mv bung aac, Baulo wuov dauh mienh yaac buatc, buatc ninh sienx Tin-Hungh longx nyei, gorngv waac mbiaangc nyei, haih zunh doz nyei, haih dorh mienh sienx Tin-Hungh nyei. Liuz ninh mbuo jiez gorn oc, bun benx i jauv aqv. Maaih deix gorngv yie gan Baulo, liuz mv bung deix gorngv buatc Baulo yaac buatc ninh liouc nyei, yie mingh gan deix. Liuz Baulo se diex se gorngv, maiv dungx gan zunh doz mienh, oix zuqc gan mangc dingc Ziouv Yesu wuov norm gorn-ndoqv, dongh Ziouv Yesu liepc ziangx wuov norm gorn-ndoqv wuov. Nduqc nyungc gorn-ndoqv dongh Yesu nziex daaih wuov, mv zeiz zunh doz mienh liepc nyei gorn-ndoqv. Mbuo dauh dauh maiv haaix dauh aengx liepc gaax norm gorn-ndoqv aqv. Nduqc norm gorn-ndoqv dongh Ziouv Yesu liepc ziangx wuov. Se gorngv mbuo, mienh muoz, mbuo hiuv duqv nyei, mienh lunx mienh nzengc tov zuiz oc. Mienh lunx mienh, mbuo nzengc gan, buatc haaix dauh gorngv waac mbiaangc, haaix dauh gauh haih gorngv waac, gauh haih kuinx mbuo, gauh haih caux mbuo jiu tong. Mienh lunx mienh nzengc, mv gunv mbuo buatc yiem TV oc, zunh doz mienh, mienh camv nyei. Mv baac mbuo mienh mbuo hiuv duqv gorngv setv mueic hnangv nor nyei, weic zuqc ninh mbuo mv gan Tin-Hungh, ninh gan zunh doz mienh fai fim oc. Mienh muoz haiz buatc jiex norm fangx nyei fai? Ih zanc yiem Italy, ninh mienh bun mienh mingh mangc norm biauv ninh mbuo gomv daaih oc. Kov jaang jiez gorn gomv nyei naaic, ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo funx jienv zoux longx nyei lorqc, mv baac zoux daaih hnangv. Maaih lauh ninh laih mienh buatc nyei. Weic haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo gorn wuov zanc gomv norm biauv mienh gorn-ndoqv naaic nziex ninh mbuo mv zoux wuonv oc. Jangx gorngv the result of an unstable foundation. Mv baac haaix nor ninh mbuo nqa'haav ninh mbuo zorc nyei lorqc, ih zanc ninh mbuo zorc deix mv baac gauh zaqc deix mv baac maiv haih ndongc haaix zaqc. Mv baac ninh mbuo zoux jienv naaic bun mienh mingh mangc oc. Norm biauv laih oc. Weic haaix nyungc? Weic gorn-ndoqv maiv wuonv. Gorn-ndoqv hei. Mv zeiz gomv ziangx dingc ndorm mingh taux mbaangh maiv lorqc. Nzunc nzunc biauv naaic mbuo mangc, mbuo buatc nyei oc, mbuo nyei biauv maaih deix, yie mbuo nyei mbuo maaih norm biauv nor, yiem nqa'haav nqaang, mbuo duqv gomv daaih mbu'ziex hnyangx aqv. Wuov ninh nyei foundation, ninh nyei ga'ndiev gorn-ndoqv mv wuonv daaih liuz, lauh daaih ninh yopv liuz biauv se naaic biopv njiec, biopv njiec. Laengz zingh. Fih hnangv nyei, haaix nyungc yaac baac mbuo nyei jaa gorn-ndoqv fai? Mbuo guai hanc, mbuo guai hanc doic daaih guai longc hnangv fai? Fai mbuo gengh maaih zien hnamv fai? Fai jiu-baang maiv wuonv nyei gorn-ndoqv? Dorng jienv Tin-Hungh, dorng jienv mbuo, yie mbuo mv aapv mienh muoz daaih bieqc MAC, mv baac mbuo gorngv mbuo oix eix mingh norm jiu-baang, norm jiu-baang oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc maaih wuonv nyei gorn-ndoqv oc. Mv zeiz ei doic nyei mienh oc. Mv zeiz ziex hnyangx zoux jienv daaih hnangv nor, yie mbuo oix zuqc zoux jienv mingh oc. Mv fai mbuo nyei maengc dorh nyaanh daaih benx gorn-ndoqv fai? Mv zeiz dorh Yesu daaih zoux gorn-ndoqv. Cuotv liuz mv zeiz dorh Yesu daaih zoux gorn-ndoqv diuh nyungc mangc longx oc. Domh nziaaux domh mbiungc daaih haih mbaang nyei. Hnangv norm biauv nor zoux ziangx, a'jang mbuo mangc norm biauv naaic, kov jangx zoux ziangx yie hnangv daaih buatc nzueic nyei zaqc nyei lorqc. Mv baac haaix nyungc, haaix jangx gorngv nor, lauh mingh ndau biopv oc, mbiungc nziaaux daaih ninh haih qiex. Se gorngv mbuo guangc ndoqv mv wuonv oc, domh nziaaux domh mbiungc daaih naaic, ninh mv zeiz zoux bun ndau mau lorqc, zeiz nyei, zeiz nyei, mv baac ninh oix hinc cuotv gorngv mbuo nyei biauv naaic guangc ndoqv longx fai hei. Ninh hinc hnangv norm biauv ninh hinc cuotv daaih buatc qiex mi'aqv oc, laih mi'aqv. Mbuo mouz dauh mienh doqc Ging-Sou yiem Matv^taai Sou da'7 zaang hnangv nor gorngv, maaih dauh gomv biauv yiem sai-ziou, maaih dauh gomv biauv yiem la'bieiv. Hnangv nor, zuov taux domh mbiungc domh nziaaux daaih ziangh hoc hnangv nor, gomv yiem sai-ziou nyei hnangv nor mbaang nzengc mi'aqv oc. Liuz yiem gomv la'bieiv nyei, se souv jienv wuov se ziangh jienv nyei oc. Fih hnangv nyei waac naaic taux ih ndorm mbuo se, mbuo mouz dauh mienh, yie sienx gorngv mbuo dauh dauh yiem naaiv nyei mienh mbuo duqv zieqv mbuox Tin-Hungh aqv. Mv baac Ziouv Yesu benx mbuo nyei wuonv nyei gorn-ndoqv nyei fai ndorm? Mv zeiz mbuo ndorm ndorm daaih zoux leiz-baaix. Mv zeiz mbuo benx MEC Giduc mienh, yaac mv zeiz mbuo maaih qangx duqv fu-sux Tin-Hungh. Mv baac mangc gaax mbuo nyei gorn-ndoqv, haaix nyungc gorn-ndoqv? Mbuo longc Ziouv Yesu liepc gorn-ndoqv daaih fai? Fai mbuo gan mienh hnangv fai? Fai gan jiu-baang mienh hnangv fai? Gan ziex sic mienh fai gan jiu-baang mienh gox fai? Naaiv waac naaic naaic mbuo ganh oc. Haaix jiex gorngv nzunc baav mbuo maaih good intention, mv baac mbuo haih drift away nyei, haih zoux dorngc nyei. Zien-zien waac naaic se mbuo ganh, meih caux yie naaic oix zuqc naaic mbuo ganh. Naaic gaax mbuo dauh dauh mienh naaiv mbuo longc mbuo nyei waac, longc mbuo ganh nyei nzuih nyiemc Ziouv Yesu benx Njoux Ziouv nyei fai? Mbuo mv zuqc nzunc baav zeiz nyei lorqc, mbuo zuqc caeqv mbuo nyei biauv daaih aengx gomv jiex mbuo buatc biauv naaic wuov hnangv gorngv fix up fai haaix nyungc. Ninh maaiz biauv-waac mborqv liuz aengx ganh gomv siang. Mv baac mbuo zuqc, maiv gunv hnangv mbuo gomv haaix nyungc biauv, gomv haaix nor, caeqv haaix nyungc, gomv haaix nyungc, mv baac mbuo zuqc ninh gorn-ndoqv zuqc wuonv nyei oc. Duqv mbuo nyei Ging-Sou mbuox mbuo mouz dauh mienh, mbuo nyei njoux en se daaih ndaangc. Mbuo duqv njoux liuz, Tin-Hungh nyei en njoux mbuo liuz, mbuo jiez gorn ceix. Oix zuqc haaix nor ceix? Mv baac zuqc faix fim nyei ceix. Yiem 10 yiemc gorngv, mv baac dauh dauh oix zuqc faix fim mangc gaax hnangv haaix nor ceix. Mv liuz nzaangc mbuox mbuo gorngv longc jienv nyei oc. Mv baac dauh dauh oix zuqc faix fim mangc gaax hnangv haaix nor ceix. Haaix jiex gorngv nor, naaiv gorngv heuc mbuo mangc gaax, oix zuqc faix fim, oix zuqc pay attention, be intentional, be careful, mv zeiz la'guaih ceix hnangv oc. Mv zeiz la'guaih, mv dauh mingh nzaaux deix ga'naaiv, wuov dauh mingh nzaaux deix ga'naaiv gapv jienv ceix fai mbuo mv zeiz, oix zuqc mbuo zuqc, oix zuqc gengh jiex hnyouv nyei, liepc hnyouv nyei ceix oc. Tin-Hungh oix mangc gaax mbuo, mbuo haaix nor ceix, mbuo longc haaix nyungc ceix, daaih mbuo mangc muonc mingh oc. Baulo ninh hnangv janx gorngv ninh list camv nyungc material nyei bun mbuo mangc gaax longc haaix nyungc gomv, longc haaix nyungc ceix. Ninh gorngv longc jiem, longc nyaanh, longc la'bieiv, longc ndiangx, longc miev fai mbiauh nqaauv. Mv deix juov nyungc haih ceix duqv nyei lorqc, haih ceix duqv biauv nyei. Mv baac ong ninh buo nyungc haih yiem domh nziaaux jiex liuz, domh douz buov liuz. Mbuo hiuv nyei, haaix nyungc, dongh deix juov nyungc naaiv haaix nyungc douz buov liuz se yiem nyei, hnangv daaih mbuo hiuv nyei oc. Maaih norm maaih joux waac-beiv gorngv maaih buo dauh dungz dorn. Maaih i dauh gomv siepv nyei, siepv siepv nyei, nziex ninh saaix jaax mv baac lorqc, gomv, i dauh gomv siepv nyei gomv ziangx mi'aqv, mv baac maaih dauh gomv donc nyei faix fim nyei gomv. Liuz taux domh mbiungc nziaaux daaih ziangh hoc, mbuo hiuv nyei, dongh wuov faix fim manc-manc ceix wuov dauh se wuonv nyei, mv baac gomv siepv wuov deix naaic, mbuo hiuv mbaang nzengc mi'aqv lorqc. Hnangv jiex gorngv naaiv, domh mbiungc nziaaux ninh daaih liuz, hiuv duqv gorngv norm biauv naaic se yiem fai mv yiem. Haaix zanc mbuo maaih buangh zuqc naanc zingh, Naanc zingh buangh nyei ziangh hoc mbuo souv haaix? Fai maaih mienh mbiev hnyouv bun mbuo, mbuo nyei gorn-ndoqv yiem haaix? Fai mbuo ndortv hnamv nyei gorx-muoc gorx-youz, fai ndortv gong ndortv nyaanh ndortv haaix nyungc, norm ziangh hoc naaic mbuo nyei gorn-ndoqv yiem haaix, mbuo souv haaix? Mbuo longc nyungc ceix dongh deix qangx naaic aqv, hinc cuotv bun mbuo buatc aqv. Mbuo nyei maengc, daaih beiv mbuo maengc nor, dongh deix qangx naaic aqv, bun mbuo buatc cing gorngv mbuo nyei gorn-ndoqv naaic, wuov zanc mbuo ceix mbuo nyei gorn-ndoqv naaic, mbuo longc haaix nyungc ceix, norm qangx naaic biux mengh bun mbuo buatc, bun mbuo ganh buatc oc. Hnangv Ging-Sou gorngv, mbuo nziex haih dorh miev daaih impress people hnangv oc. Hnangv jiex gorngv, maaih deix nziex haih gorngv waac mbiaangc, haih gorngv waac, mv baac mbuo mv haih nduov Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv mbuo kungx zoux bun Tin-Hungh a'hneiv longc jiem ceix wuov deix. Longc jiem ceix deix hnangv nor, mbuo buatc fangx zeiv naaic hnangv nor buatc, hnangv nor mangc. Longc jiem ceix se hnangv nor oc. Longc jiem ceix wuov deix gorn-ndoqv se ninh mbuo mv gunv hnangv nor baac ninh mbuo muangx waac nyei, muangx Ging-Sou waac dorh. Mv gunv maiv mienh buatc ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo ziepc zuoqv hnyouv nyei bun i hmuangv bun doic, mv gunv maiv mienh buatc. Mv gunv yiem jiu-baang fu-sux Tin-Hungh, maiv dauh zieqv duqv, maiv dauh mbaix buoz bun mbuo, mbuo yaac ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh. Naaiv longc jiem ceix. Mv fai mbuo norm-norm leiz-baaix fai hlaax mbuo fongc horc Tin-Hungh, mv gunv mbuo nyaanh mangc daaih fiev liuz jauv bun jiu-baang liuz nyei mbiuh nor mangc daaih mv gaux jauv fai? Souv wuov yiem jiem leiz, naaiv se benx wuonv nyei gorn-ndoqv dongh naaic aqv. Mbuo longc nyungc ceix taux ziangh hoc haih biux mengh cuotv daaih oc. Hnangv jangx gorngv longc ndiangx, longc miev fai longc mbiauz-nqaauv, se waac-beiv se naaic benx liangv nyei gorn-ndoqv hnangv oc. M'deix gorngv liangv se gorngv mbuo fu-sux se weic oix mienh zieqv mbuo, oix mienh ceng mbuo. Mbuo bun se oix mangc gaax mbuo zaaix mbiaauc, o, dauh mienh naaic bun nyaanh mbai loih aqv. Mv fai mbuo baaux nzung oix mienh zieqv mbuo fai? Mbuo norm-norm Sunday mbuo hlorv Ging-Sou daaih zoux leiz-baaix laaic bun mienh buatc gorngv, o, mbuo wuov dauh mienh naaiv maaih sienx fim longx, haih maaih wuonv nyei gorn-ndoqv fai? Mv baac mbuo ndorm Monday to Friday, Monday to Saturday, mbuo ziangh ei aapv eix fai? Kungx Sunday daaih zoux nduov mienh hnangv fai? Jangx loh, maaih norm hnoi douz oix seix. Mbuo gorngv, mv zeiz gorngv haeqv mbuo lorqc. Mbuo mouz dauh mienh yie sienx gorngv mbuo naaiv mbuo doqc Ging-Sou mbuo hiuv duqv nyei. Ging-Sou mbuox mbuo ndaangc mi'aqv oc, ziex cin hnyangx jiex daaih. Maaih norm hnoi mbuo mouz dauh mienh, meih caux yie, mbuo zuqc souv jienv Giduc nyei nza'hmien. The judgment seat of Christ. Someday we all have to stand before Christ. The judgment seat of Christ. Norm qangx naaic mv zeiz gorngv, mv norm the judgment seat of Christ naaiv se mv zeiz, aa deix gorngv muonc deix dien mv zeiz gorngv ninh siemv gaax meih sienx Tin-Hungh fai mv sienx. Naaiv se siemv dongh wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou, mbuo nyei sienx, mbuo nyei njoux en duqv njoux mi'aqv oc. Mbuo zuqc mbuo zipv buoz Tin-Hungh yiem Ging-Sou mbuo buatc nyei, mbuo gorngv mbuo duqv zipv buoz mv deix zunv, mv norm siemv naaiv se siemv dongh wuov Giduc mienh oc. Naaiv se benx the final QC. Haaix dauh zoux yiem production, zoux yiem Boeing, haaix dauh zoux zuqc QC. The great inspector is coming. Se gorngv mbuo mangc da'nyeic Ko^lin^to da'hmz da'ziepc zaang caux Lomaa Sou yaac gorngv, mouz norm hnoi mbuo dauh dauh oix zuqc souv Tin-Hungh nza'hmien, bun Tin-Hungh dongh mbuo zoux nyei, dongh mbuo ziangh jienv ziangh hoc, zorqv mbuo nyei daan cunv bun Tin-Hungh. Zien naaic mv zuqc cunv lorqc, Tin-Hungh hiuv ndaangc mi'aqv, mbuo nyei Tin-Hungh hiuv nzengc mi'aqv. Maaih deix se cunv jiem bun Tin-Hungh, beiv eix leiz se gorngv dongh mbuo ceix nyei, longc jiem ceix daaih cunv bun Tin-Hungh. Mv baac maaih deix longc miev longc mbiauz-nqaauv ceix liuz, qui nzengc mi'aqv dorh wuov haaix nor ashes, haaix nor gorngv bun mienh waac, zorqv sai mingh cunv Tin-Hungh fai? Dongh mbuo maaih jienv qangx ziangh hoc mbuo zuqc mbenc, mbuo zuqc planning for the season of Jesus Christ. Mbuo buatc Taux jiex gorngv yiem meih mbuo zaaix gorngv yiem 2 Ko^lin^to 5 zaang 10 yiemc, mouz norm hnoi mbuo mouz dauh mienh oix zuqc yiem Tin-Hungh nza'hmien ninh siemv mbuo dongh mbuo zoux nyei, dongh mbuo ziangh nyei ziangh hoc mbuo zoux. Gorngv mbuo zoux duqv longx, ga'ndiev norm fangx gorngv Tin-Hungh bun ningv bun zingh nyeic mbuo oc. Se mv haih gorngv maaih ziangh hoc gorngv camv, mv baac gorngv deix i, maaih i norm dongh siemv nyei ziangh hoc oix taux oc, mienh muoz. Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo gorngv mbuo doqc Ging-Sou mbuo buatc nyei oc. Hnangv jiex gorngv the judgment seat of Christ, naaiv se for believers to judge your work while you living on earth. Liuz maaih norm gorngv heuc the white great throne, mbuo duqv faan zuqc mv zuqc, mv baac dongh domh baeqc nyei siemv nyei weic. Mv norm siemv naaiv se dongh wuov mbuo buatc Ging-Sou, yiem Laauc Yaangh Ging-Sou mbuo buatc dongh maiv sienx nyei, Tin-Hungh siemv maiv sienx mienh aqv. Zaah mangc gaax, meih nyei mbuox yiem ziangh maengc daan fai? O, mv yiem nor, zuqc ndortv jiex deic nyuoqc. Naaiv se benx yietc norm great topic for another time. Gorngv taux the judgment seat of Christ and the great white throne judgment, the key difference. Mv baac ih hnoi yie se maaih diqv dien ziangh hoc touch taux naaiv, dongh naaiv mbuo mouz dauh mienh zuqc, mbuo Giduc mienh dongh sienx liuz Tin-Hungh wuov deix naaiv, maaih norm hnoi mbuo zuqc souv jienv Tin-Hungh nza'hmien hnangv jiex gorngv nor, mbuo biux mengh mbuo nyei gong, mbuo nyei report bun Tin-Hungh. Hnangv jiex gorngv nor, mbuo corc mangc gaax mienh muoz aac, norm qangx norm ziangh hoc se gorngv beiv mangc oc duqv yangh. Se gorngv mbuo souv jienv Ziouv Yesu nza'hmien norm ziangh hoc, dongh ninh dongh wuov liouc buoqc nziaamv tengx mbuo nyei ziangh hoc wuov, mbuo nor hnamv. Mbuo hnangv jangx mbuo nzung gorngv, mbuo yiem guaax tin-dorngh yietc hnoi maaih dorngx naaiv baamh gen mbu'ziex hnoi? Jangx duqv nyei hnangv. Maiv dauh jangx. Yie duqv mbuo yie lamh gorngv oc, weic zuqc yietc liuz eternity naaic gengh lauh haic, mbuo zuqc gengh faix fim nyei oc. Oix zuqc mbenc aqv. Ih zanc mbuo yiem naaiv ziangh hoc oc, mbuo maaih deix mienh mbuo, yie ganh fih hnangv lorqc, ganh jangx maaic gong yietc hnyangx naaic duqv buo norm leiz-baaix hnangv. Bun yie jangx taux gorngv, o, ganh jangx maaic gong jangx bun hitv kuonx hnoi buo norm leiz-baaix yietc hnyangx naaic, mv baac da'corng mangc beiv mangc nqa'haav hingv yietc liuz nyei ziangh hoc naaic mbuo duqv ndongc haaix lauh oc. Mbuo nzunc baav mbuo hniev hnyouv taux mbuo nyei dingh gong hnoi taux fatv aqv, mv baac mbuo mv jangx taux nqa'haav hingv nyei ziangh hoc ni. Zingh nyeic dongh liouh jienv bun mbuo nyei ziangh hoc ni, wuov deix zingh nyeic ni, mbuo mv jangx taux naaic. Maaih deix gorngv, o, yie maaih ziangh hoc ndaangc lorqc, yie lunx nyei. Mv baac mbuo hiuv duqv oc, haaix zanc Tin-Hungh dorh mbuo oc. Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo, mouz dauh mienh dauh dauh oix zuqc faix fim mangc gaax hnangv nor ceix. Haiz deix gouv gorngv maaih dauh mienh, maaih dauh Tin-Hungh nyei haaix dauh, ninh fu-sux Tin-Hungh ziex ziepc lengh hnyangx, mv maaih mienh, mv maaih domh mienh, mv maaih mienh camv, maiv dauh domh gan ninh, maiv dauh mbaix buoz bun ninh, yaac maiv dauh cuotv ninh, bun ninh mbuox cuotv Facebook, maiv dauh cuotv ninh mbuox yiem, haaix nyungc, maaih ziex norm app nor, yie zanc social media naaic oc. Mv maaih gorngv, o, wuov dauh mienh naaiv, ninh zoux hnyouv hnyungv oc. Mv baac dongh ninh jiex lui seix ziangh hoc ninh nyei maengc, Tin-Hungh dorh ninh nzuonx liuz, hiuv duqv gorngv, o, ninh mingh liepc ziex norm jiu-baang, dorh mienh ziex baeqv mienh, ziex cin mienh sienx Tin-Hungh. Naaiv aqv, dongh naaiv Ging-Sou mbuo gorngv dongh longc jiem ceix. Gunv ninh sekv-sekv nyei zoux ninh nyei gong, Tin-Hungh paaiv ninh nyei gong zoux ziepc zuoqv nyei, gunv ndongc haaix lauh, maiv mienh zieqv, maiv mienh mbaix buoz bun ninh, maiv mienh dorh ninh mbuox mingh cuotv Facebook oc. Mv baac maaih camv nyei, mbuo buatc nyei cuotv TV, cuotv internet, maaih mienh camv nyei bangh dorh naaiv zunh doz nyei dorngx daaih zoux platform oc, bun ninh mengh cuotv. Mv baac mbuo buatc nyei, nqa'haav hingv maaih hnyouv benx cuotv, mbuo hiuv nyei, mbuo haiz nyei oc. Maaih ziex dauh zunh doz mienh douz ziec nyei ziangh hoc ziec liuz, dongh zengc njiec nyei, douz ninh oix buov jiex, oix since the fire will reveal everything at the day. Se mbuo waac bun mbuo gorngv se gorngv gorn-ndoqv Baulo liepc ziangx aqv. Giduc zoux ninh nyei gong mi'aqv. Mv zuqc taux mbuo nyei buonc, mbuo nyei gong-buonc aqv. Naaic gaax, ih ndorm naaic nyei waac-naaic se mbuo ceix jienv fai? Mbuo longc haaix nyungc ceix? Mbuo hnangv nor ceix? Mbuo la'guaih ceix hnangv fai? Mv fai mbuo ceix dongh haaix zanc yie maaih qangx yie zoux hnangv, gomv hnangv fai ceix hnangv fai? Fai mbuo faix fim nyei ceix oc. Se gorngv mbuo nyei gorn-ndoqv mv zeiz Ziouv Yesu, dongh wuov a'jang mbuo buatc Ging-Sou Baulo sai-diex liepc wuov norm gorn-ndoqv mv zeiz Ziouv Yesu nor, mbuo zuqc zaah mangc gaax oc. Nzuonx mangc gaax mbuo nyei blueprint, mbuo nyei foundation hnangv nor. Mbuo longc miev fai longc mbiauz nqaauv ceix? Se gorngv jiex daaih mbuo longc deix, longc miev fai longc mbiauz nqaauv, mbuo zuqc goiv hnyouv oc. Ih naaiv mingh ceix gauh longx deix. Se gorngv mbuo oix mbuo nyei ziangh maengc taux setv mueiz hnoi, suiv Tin-Hungh nza'hmien, bun mbuo nyei report Tin-Hungh, ninh hiuv mi'aqv lorqc, mv baac se gorngv duqv yangh hnangv nyei aqv, bun mbuo oc, mbuo hnangv jangx gorngv nor, mbuo cunv jiem Tin-Hungh fai mbuo cunv wuov saaiv Tin-Hungh? Maaih norm hnoi oc, mienh muoz, zaih dangh nziouv dangh, douz oix njiec buov, cuotv liuz dongh bangc Yesu nyei gorn-ndoqv ceix wuov deix yiem hnangv wuov deix mbuo hiuv nyei, douz jiex liuz nor ziangx nzengc mi'aqv oc. Yaac bun mbuo corng mangc oc. Mv zeiz mbuo norm-norm leiz-baaix daaih naaiv bun zunh taan Ging-Sou mienh taan liuz ziangx mbuo nzuonx mi'aqv. Mv baac yie oix bun mbuo longc deix ziangh hoc corng mangc gaax oc. Hnangv jangx gorngv reflection naaic gaax mbuo ganh. Hnangv jiex gorngv nor, mouz norm hnoi mouz norm zanc, naaiv se mv zeiz zunh doz mienh gorngv nduov mbuo, mv baac yiem Ging-Sou fiev jienv nyei oc. Mouz norm hnoi mouz norm zanc mbuo mouz dauh mienh oix zuqc souv jienv Tin-Hungh nza'hmien. Taux norm hnoi norm zanc naaic, mbuo nyei fin-saeng mv souv caux mbuo, mbuo nyei jiu-baang mienh mv souv caux mbuo oc. Meih nyei domh mienh, meih nyei fu'jueiv mv souv caux meih, meih jiu-baang yaac mv souv caux meih. Meih ganh caux Tin-Hungh hnangv oc, fu zaaic mbuo. Mbuo ganh nduqc dauh souv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mv zeiz gorngv haeqv mbuo. Ging-Sou gorngv nyei meih mengh cing-cing nyei, mouz norm hnoi mouz norm zanc, mbuo mouz dauh mienh souv yiem Tin-Hungh nza'hmien bun Tin-Hungh siemv mbuo. Mbuo souv jienv Tin-Hungh dongh wuov zuqc Giduc mienh, zuqc baamh mienh ding jienv ninh ziepc nzaangc jaax wuov dauh Njoux Ziouv oc. Dongh weic mbuo nyei zuiz ding wuov dauh. Bun mbuo mangc gaax ih zanc mbuo ceix haaix nyungc weic ninh. Dongh wuov dauh Ziouv Tin-Hungh dongh ninh nzauh taux Ye^lu^saa^lem, ninh buatc Ye^lu^saa^lem Zingh mienh korv-lienh haic, ninh zueiz jienv wuov nyiemv weic deix. Hnangv naaiv ih zanc ninh yaac nyiemv bun mbuo nyei oc. Dongh gan mbuo buatc mbuo nyei norm-norm nyanc singx hnaangx hnoi mbuo bungx jienv video, Ziouv Yesu ndaam nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv mungv mingh zuqc mienh saax yaiv weic mbuo nyei zuiz wuov dauh. Douz, mbuo hiuv duqv nyei oc. Douz naaic ninh mv gorngv-baeqc, fai ninh zieqc ninh gengh zieqc, zieqc liuz dongh haih zieqc wuov deix daaih zieqc mi'aqv oc. Dongh hnangv jangx mbuo Ging-Sou waac gorngv longc jiem longc nyaanh dongh mv haih zieqc wuov deix yiem njiec hnangv oc. Mbuo maaih deix nziex hnangv jiex gorngv nor, mbuo longc jiem ceix. Maaih eix leiz se mv gunv ndongc haaix kouv baac mbuo ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Mv gunv maiv mienh mborqv mbaix buoz bun mbuo, maiv mienh zieqv mbuo, nziex jiu-baang mv zieqv mbuo, mbuo zoux jienv mingh, fu-sux jienv mingh, maiv dauh buatc. Mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz daux gaux yiem mbuo nyei biauv, mv gunv maiv haaix dauh haiz mbuo, mbuo ziepc zuoqv nyei daux gaux jienv mingh, fu-sux jienv mingh. Naaiv eix leiz se beiv taux mbuo longc jiem ceix. Nziex nzuqc dauh baav mienh mv faix fim oc, dorh miev dapc jienv longc miev ceix. Fai hnangv jiex gorngv jiez gorn nor, mbuo norm-norm leiz-baaix daaih zoux leiz-baaix daaih zoux tong leiz hnangv fai? Mbuo ndaamv-hnyouv, mbuo maaih maengc hnyouv yiem Tin-Hungh, mbuo maaih maengc hnyouv yiem baamh gen bung fai? Mbuo Ging-Sou gorngv mbuo baamh mienh mbuo buatc hmien, Tin-Hungh buatc hnyouv oc. Mbuo haih nduov duqv mienh mv baac mv haih nduov Tin-Hungh. Maaih norm hnoi douz zuqc sinx liuz, mbuo hiuv duqv nyei, hnangv ih ndorm Ging-Sou gorngv miev caux mbiauh nqaauv naaic, douz jiex liuz daaih ziangx mi'aqv oc, benx saaiv mi'aqv. Hnangv jiex gorngv nor, beiv mangc oc, mbuo imagine, hnangv jiex gorngv nor, mbuo standing before Christ. Mbuo hiuv duqv mbuo duqv njoux meih lorqc, mbuo deix yietc zungv naaiv. Mv baac duqv zingh nyeic se another question. Taux hnoi naaic, Tin-Hungh haaix nor cunv nyungc mbuo, mv baac we just walk away. You are saved, but you empty-handed. Hnangv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo nor, fai Tin-Hungh bun nyungc ningv mbuo. So, hnangv jiex gorngv naaiv, gorngv mbuo gorngv mbuo juangc jienv ceix, mbuo naaic gaax, how are we gonna build it? Hnangv haaix nor ceix? Se zuqc you build it carefully. Mbuo faix fim nyei, hnangv Ging-Sou gorngv, faix fim nyei ceix, intentional, pay attention. What are we gonna build it with? Mbuo zuqc longc jiem ceix. Let's all try to build with gold. And when are you gonna build it? Let's start building now. And why are you building it? Hnangv jiex gorngv nor, mouz norm hnoi mbuo zuqc souv Tin-Hungh nza'hmien. Yie hnamv daaih mbuo mouz dauh mienh taux norm hnoi mbuo hnamv jienv Tin-Hungh gorngv ziepc zuoqv nyei longx nyei bou oc, mbuo oix haiz deix waac se mueiz hnoi hnangv nor. Se mbuo nyei ih ndorm nyei Ging-Sou waac se mbuo mbuo juangc jienv ceix, mv baac zuqc faix fim nyei ceix. Mangc gaax mbuo longc haaix nyungc ceix, longc jiem, longc nyaanh, longc miev, longc mbiauh nqaauv, mbuo longc haaix nyungc ceix. Mbuo yietc zungv jiu-baang MEC tov mbuo yietc zungv juangc jienv longc jiem ceix, laanh ceix laanh ceix mbuo nyei. Naaiv se benx Giduc nyei sin. Mbuo gorngv daaih jiu-baang zien-zien pou-tong mbuo mienh nor mv hnamv longx, gorngv jiu-baang naaic duqv yietc norm domh biauv, mv baac zien-zien Janx gorngv church naaic mv zeiz yietc norm dorngx ndorngv nyei domh biauv, mv baac gorngv church naaic gorngv jiu-baang naaic benx mbuo dongh mbuo nyei mienh, dongh zueiz jienv naaiv mienh oc. Meih caux yie se mbuo benx Giduc nyei jiu-baang oc. Laengz zingh Tin-Hungh dongh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc. Norm ziouc jiu bun Saan daaih dorh mbuo gorngv taux zunh bou nyei jauv.